Bismillah ar-Rahman la zaira wa la zakira lahum Thumma illa rahim wa alif hadal kitab Al-Alim al-Allamah Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i Thumma illa rahim al-Alim al-Allamah Syekh Muhammad Nawawi bin Umar al-Bantani Wa illa rahim sahibil wilayah Maulana Syekh Muhammad Rasul bin Abdullah dalam bayan al-Banjari وصولهم وفروعهم بنية أن الله تغشاهم من الرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذرياتنا والمسلمين من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وكراماتهم وخصوصياتهم ونفحاتهم وألهازهم وأمدادهم في الدين والدنيا والآخرة وعلى كل من وبسنة الصالح وإلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Halaman 23 di bawah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi 'allimna min ladunka 'ilma. Bismillahirrahmanirrahim. Pada siang hari ini kita kembali bersama-sama melanjutkan kegiatan majelis ta'lim kita. Hari ini kitab cabang-cabang iman halaman 23 di bawah. Wasyu'batul hadiyata wal arba'un, cabang iman yang ke-41 dari 70 lebih cabang-cabang keimanan, yaitu al-ihtirazu anil la'bil manhi, memelihara diri atau berjauh daripada permainan-permainan yang dilarang oleh agama. Jadi ada permainan-permainan yang dilarang oleh agama. Nah, kita jauhi, jangan digawi. Kada menggawi permainan yang dilarang oleh agama itu salah satu dari cabang-cabang keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya kal qimari, seperti judi. Nah, judi ini banyak benar macam-macamnya. Judi itu judi perbuatan yang dilarang oleh agama, permainan yang dilarang oleh agama. Ada untung ruginya lah. Nah, sederhana aja kita model nang rajin orang main bulu tangkis tuh rajin, siapa nang kalah inya nang bayar bola, nah tuh judi tuh. Siapa nang kalah kita jarinya nang bayar bola, ya kanya bola 8.000 harganya, main berdua. Bilanya nang kalah inya nang membayari, nang menang kada bayar tuh rugi tuh. Apa judi ngerti judi. Nang kada judi kalah menang sama-sama bayar. 4.000 surang kalah kah menang kah sama-sama bayar bola tuh kada judi. Bilanya salah satunya nang kalah nang bayar, nang menang kada bayar, itu hukumnya judi, hukumnya haram. Atau misalnya manukar undian, nah, kopon undian jalan santai misalnya. Jangan lagi tuh.
Makanya itu nang sederhana aja kita di kampung-kampung nih. Pun emang sudah tahu jangan lagi nang dudinya. Nya sebenarnya lah perlombaan itu harusnya panitia nang menyiapkan hadiah. Hadiah jangan ada dari orang nang hendak berlomba nang menukar tadi. Biar 3.000 rupiah aja. Itu ngarannya judi kecil-kecilan. Lah, itu judi karena ada untung rugi. Nah, nang mana nang dapat undian untung, nang kada dapat ya rugi menukar kupon. Atau nih maaf pun ada sinilah boneka capit. Nah, boneka capit itu judi tuh lah judi. Judi itu mbah bilanya kawam gapit dapat boneka, bilanya kata kawam gapit rugi duit. Itu judi juga tuh, judi kecil-kecilan gitu. Munya ada tuh, jangan ada di kampung. Nah, boneka japit kan betul. Nya orang program gitu, kena ada berapa kali kena ada nang tagapit bonekanya. Banyak nang kada juga orang itu, bang orang hendak ngujung. Banyak nang kada karena pada nang karena. Cuma bilanya karena rangsang tuh hendak pulang itu bang sifat judi tuh. Orang berjudi itu sifatnya gitu, bilanya menang tuh rangsang benar tuh hendak menang lagi. Akhirnya apa terjalapak akhirnya habis modal. Nah, jadi untung rugi permainan untung rugi itu adalah hukumnya judi itu haram. Wazimamati suling, nah iya suling diharamkan oleh agama tuh suling tuh nang bambu tuh, bambu nang bolobang tuh. Wasifarati terompet, nah ya juga terompet. Biasa rajin tahun baru lah, berterompetan. Nah selain haram juga menyerupai bubuhan Nasrani. Ujar Nabi, man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa nang menyerupai gawian satu kaum, inya termasuk dari kaum tersebut. Jadi kalau kita menyerupai orang Nasrani, nah kita orang Nasrani juga. Ujar Nabi diantaranya tadi tahun baru maniup terompet, jangan lagi juga biar diberi orang tuh trompet, jangan juga, apalagi nukar juga. Wal autaru gitar, nah ya juga gitar, permainan yang dilarang oleh agama juga tuh lah gitar lah. Nah ini keterangannya nih. Fal qimaru bikasril qafi, maka bermula qimar arti judi tadi dibaca dengan kasrah qaf qimar, wa huwa mughalabatun mengalahkan bi akhdhil mali dengan mengambil harta bi anwa'il labi pada macam-macam permainan. Ya tadi. Nah ada untung ruginya tadi. Wazimaratu apati zimarah suling, wahya at-taghanni binahwil qasabi, balagu-lagu dengan seumpama bambu. Ya Allah suling tadi bambu ya Allah. Wasifaratu apati sifarah tadi nang trompet tadi. At-taghanni binahwi warakin nabat, balagu-lagu seumpama daun pepohonan, daun diulah digulung-gulung, nah ditiup jadi trompet. Nah wal autaru iya khuyutun fil ud, tali nang ada di kayu ya gitar. Itu nang perlu kita jauhi dan salah satu daripada cabang-cabang keimanan. Habis sudah itulah. Nah, kemudian lagi sambungannya wasyu'batus saniyatu wal arba'un, cabang iman yang ke-42.
at-tawassutu fin nafaqati bainal israfi wal iftar. Sederhana dalam memberikan nafkah belanja. Sederhana. Nah, sederhana ini antara balimpatan lawan pelit. Nah, di antaranya tengah balimpatan kada, pelit kada juga di tengah-tengah lah. Boros kada, pelit benar kada. Itu ngarannya sederhana dalam nafkah, di dalam ongkos. Karena kalau balimpatan itu bisa membawa kepada sifat mubazir. Kalau pelit itu jelas sudah bakhil. Nah, bakhil. Jadi antaranya lah, antara balimpatan benar jangan, ongkos hidup nih, pelit benar jangan juga, sampai diri sorangan ya tuh banyak aja duit, ya tuh nukar yang paling murah makanan. Balimpatan ngarannya. Dah kalau bahari kisah orang sugih tapi engken benar gasan makannya seorang gin ya tuh nang kisah nang hendak makan apa lempeng sagu kah bahari kisahnya ya lah. Orang sugih hendak memakan lempeng sagu, menyuruh nang bini ke pasar. Umanya aku hari ini hendak makan lempeng sagu. Nukar sagunya lah sagu yang paling murah. Sagu yang paling murah. Nukarnya cukup selempengan aja. Berapa? Seon kah? 2 on kah? Mau selempengan itu paling seon ya lah. Jadi pining ini, maka orang di pasar ini paling ada 1/2 kilo orang bajua. Ini disuruh nukar selempengan aja. Kinang bini hai. Nukar selempengan biar sopan lan penjual ada bapak cemilan laki aman ada di sarikina laki nang apik tadi. Gulanya lah gula yang paling murah nang sudah napan pada di gula gayat ya. Nukar secukupnya jual pulang. Nah secukupnya pulang nukar. Majar bini ini apalagi nang kayak ini uyuh benar hidup. Nukar di lempeng pas lempengan nukar pas makan. Kenapakah waktu makan panas-panas itu tamu datang orangnya sudah apik terdahulu lalu maandak lempeng panas tuh di kepala. Orangnya begundul. Iya nih sudah. Kenapa jadi begundul? Supaya lambat begunting. Kan ulang apiknya tuh. Lah kalau gunting sakina adalah sapena gunting pulang kalau begundul lambat begunting. Mau apiki duit. Nah, pada ngaran lempeng panas. Anunya rambutnya ke dada, ditopi lawan kopiah hirang. Pas tamu datang kuringis. Kapanasan. Kenapa jar tamu jadi pindah lelehan? Nih gula murah. Lelehan bisul pecah dirham. Sudahnya apik badusta pulang bisul pecah jar. Malam apalagi nang kayak inilah naudzubillah min dzalik pian. Uyuh benar hidup jadinya. Gasan makan sorangan aja tuh ya tuh apik benar apalagi gasan orang lain ya lah. Bisul pecah. Itu sanatnya dulu guru sekumpul berkisah ya lah. Guru sekumpul berkisah kisah orang sugih nang apik. Qala Allah Ta'ala firman Allah Subhanahu wa Ta'ala wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Dan janganlah engkau jadikan tangan engkau itu terbelenggu di penggulu engkau. Ini kata-kata kiasan artinya apik lah. Tangan dibelenggu di gulu itu kiasan daripada apik.
Wala tabsutha, janganlah engkau uraikan tangan kullal basti, seluas-luasnya uraian, ya belimpatan nafkah nangkina membawa kepada sifat mubazir ta. Patak muda malu mahsura, maka jadilah engkau dicela dan mendapat kerugian. Jadi terlalu apik dicela oleh agama dan rugi juga, terlalu boros pun dicela oleh agama dan rugi juga. Jadi nang sedang-sedanglah, khairul umur awsatuha, sebaik-baik perkara tu nang pertengahan. Boros benar jangan, apik benar jangan juga pulang. Nah tafsirnya nah, la tumsik yadaka anil infaq kullal imsak, janganlah engkau tahan tangan engkau daripada mengeluarkan nafkah infak nih sehabis-habis tahanan, artinya kada ada keluar sama sekali, ditahannya tangannya, ya nang jurang nang banyu kada titik diganggam ya Allah, banyu kada titik diganggam, atau tadi nang ingkin bejarak berapa jaraknya ingkin gitu, tuh kalimpatan apik tuh kada boleh, dilarang oleh agama. Wala tabsutha, jangan engkau lebarkan, uraikan tang tadi fil infak dalam nafkah, kullal basti, sehabis-habis bukaannya boros benar jangan juga. Fatasiru mazmuman, maka jadilah engkau tu dicela minal khalqi, daripada makhluk mencela, wal khaliq, dan Allah juga mencela. Jadi Allah mencela, makhluk pun mencela. Apik benar si dintu jar. Kucing gin bejauh, bilanya betamu orang apik ini, maka bila sudah kadang bari dia menyepak pulang jadi kucing ini, baik dijauhi pada orang ini. Tahunya lawan situan nang apik, menapa tuanannya nang bagus, bah anyar buka lawang udah nyasahnya, nya tahu tuannya atau jembari makanan menang apik, jangan memarakinya. In amsaktaha kullal imsak nadiman. Nah, jika engkau menahan akan sehabis-habis tahanan tadi, artinya kada sama sekali mengeluarkan nafkah, ya apik benar. In basattaha kullal basti wa munqati'an bika la syai'an indaka, dan engkau menyesal, nadiman engkau menyesal, jika engkau menguraikannya, memberikan sehabis-habis berian, ya boros, wa munqati'an, dan memutus dengan engkau, la syai'an indaka, sampai-sampai kada bisa lagi di tangan, jangan dia pulang. Kelimpatan berbari timbul seorang kada kau makan, kada kau minum, dan keluarga, nah dicela aja pulang oleh Allah Ta'ala. Ya bisa-bisa kita lah ya lah, bisa aja kita membedakan nang mana nang apik, nang mana nang terlalu boros, jangan nang sederhana. Kitanya nyaman, orang lain yang kita bantu pun nyaman juga. Wa qala ta'ala wala tubadzir tabdzira, janganlah engkau berbuat tabdzir, artinya bil infak bil maksiyah, menafkahkan harta dalam perbuatan maksiat. Itu nama mubazir nanya taala, menafkahkan harta untuk perbuatan maksiat. Perbuatan nih dosa, ada orang meminta-minta, misalnya minta sumbangan, atau kita seorang nama memberi, dasar perbuatan dosa dan maksiat, itu hukum tu tabdzir, membuang-buang harta, ngarannya orang tadi. Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin, sesungguhnya orang-orang nang mubadzir, nang membuang-buang harta, orang nang menafkahkan hartanya untuk maksiat kepada Allah, adalah mereka itu teman atau saudaranya syaitan.
Jadi saudara syaitan adalah orang-orang yang menafkahkan harta untuk perbuatan maksiat. Kalau ada maksiat itu malah disuruh oleh agama. Itu pun juga jangan juga habis lalu sampai-sampai seorang kata kobah apa-apa lagi lantaran habis diberikan, jangan juga pulang. Dan Sayyidina Abu Bakar lah, kalau Sayyidina Abu Bakar itu Sidin habis harta ketika turun ayat infak jihad fisabilillah, habis harta Sidin diserahkan kepada Rasulullah untuk ongkos perjuangan membela agama. Sampai-sampai Rasulullah berkata kepada Sayyidina Abu Bakar, ma abaqaita ya Abu Bakrin, apalagi nang engkau tinggal wahai Abu Bakar min Tuhan. Karena Abu Bakar min Tuhan ya lah, karena Abu Bakar bisa anak Siti Aisyah. Siti Aisyah itu kan bini Nabi kan. Jadi min Tuhan, nah apalagi nang pian tinggal wahai Abu Bakar. Ujar Sayyidina Abu Bakar, Allah wa Rasuluh, Allah dan Rasul, itu aja lagi nanti tinggal. Dan ini hebatnya Sayyidina Abu Bakar. Makanya ujar Nabi, lau wuzina imanu ahlil ardi bi imani Abi Bakrin la rajaha. Seandainya ujar Nabi nih ditimbang iman seluruh bumi dengan iman Sayyidina Abu Bakar seorangan, maka menang masih berat lagi iman Sayyidina Abu Bakar dibanding dengan kumpulan iman-iman orang yang ada di penduduk bumi. Itu kan udah turutin itulah. Makanya kan urutan keistimewaan sahabat Nabi itu terletak pada urutan khilafah khalifah. Kan Sayyidina Abu Bakar itu lebih mulia daripada Sayyidina Umar. Umar lebih mulia daripada Sayyidina Utsman. Utsman lebih mulia daripada Sayyidina Ali. Cuman semuanya orang mulia, cuman adalah situ yang membedakan kemuliaan mereka. Disesuai dengan urutan-urutan khalifah. Nah, kembali kepada tabdzir tadi. Jadi orang yang membelanjakan hartanya untuk maksiat, orang tadi ngarannya tabdzir, mubadzir. Sementara mubadzir itu adalah temannya syaitan. Amsalahum bisyirarah, seperti setan di dalam berbuat kejahatan. Perbandingan tadi kan orang mubadzir itu adalah temannya setan, artinya seperti setan dalam berbuat kejahatan. Wa qala alaihi salatu wasalam, dan bersabda Nabi alaihi salatu wasalam, ma khaba man istakhara, tidak ada rugi orang yang istikharah. Istikharah itu minta pilihkan. Nah di sini ada timbul sembahyang istikharah. Sembahyang 2 rakaat niat istikharah untuk minta pilihkan lawan Tuhan. Misalnya kita dihadapi dengan 2 masalah. Masalah ini sama-sama bagus, A lawan B misalnya, bagus saja keduanya. Cuman kita disuruh satu memilih, nah itu istikharah. Istikharah minta lawan Tuhan, minta pilihkan yang mana yang terbagus. Atau istikharah doa, atau istikharah Quran, sejualah istikharah Quran. Cuman istikharah Quran ini orang yang tahu di arti Quran banglah. Kebanyakan itu istikharah dalam sembahyang. Jadi sembahyang 2 rakaat, aku sembahyang istikharah 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Pertama 5 Fatihah baca kuliah, kedua rakaat kedua 5 Fatihah baca qul huwallah. Nah berdoa, biar doa kita aja, ya Allah mah pilihkan ulun di antara 2 pilihan ini mana yang terbaik. Ulah helot 2 buting lot. Misalnya alam B tadi, karena alam ini sama-sama bagus. Cuman kita disuruh memilih salah satunya. Cuman jangan diulang lot-lot, ada perbedaan lah. Teman-teman tanggal 7 di A misalnya, tak panjang lotnya. nang B nang ada di ketujui, handap itu nyaman aja memilih ini sama. Yakanya gulungannya sama, gulungannya yakanya panjang, gulungan tuh sama.
dikuncangnya jadi menang gugur, itulah sudah pilihan Tuhan lawan kita. Itu istikharah. Jadi kada rugi orang istikharah. Wala nadima manistasar, dan tidak ada menyesal orang yang bermusyawarah. Nah, musyawarah, karena musyawarah itu adalah keputusan yang diambil secara suara terbanyak ialah orang yang musyawarah itu kan keputusan diambil dari suara terbanyak, itulah nang dipakai. Itu ada dasar penyesalan. Kita terkadang inilah kabalai ada musyawarah jarang. Terkadang kita kayak itu tuh, aku biar tolak dua aja, pendapatku kalau dipakai juga, itu salah tak? Salah gitu. Inya kita dalam musyawarah itu kita dibolehkan memberikan pendapat, cuman kita kada boleh memaksa pendapat kita, kada boleh. Mohon pendapat kita ditolak orang ada apa-apa, diterima orang alhamdulillah. Cuman mohon kita disuruh orang misalnya mengeluarkan pendapat, silakan aja pendapat kita utarakan aja. Nah, tapi masalah diterima kada itu kan kena hasil keputusan dalam musyawarah. Jangan juga pulang sarik, jangan juga dong gitu dalam musyawarah gitu tak. Jadi pendapat kita utarakan dulu, bila orang terima alhamdulillah, mun kada itu ya kada apa-apa ya. Karena kita hanya sekedar menyampaikan pendapat kita, bukan memaksakan menerima pendapat kita tuh kadang gitu kada orang musyawarah. Nah jelas bila musyawarah itu kada ada menyesalnya. Hasil dari musyawarah sudah kada ada penyesalan, karena suara terbanyak misalnya lah, suara terbanyak. Walaf taqara manik tasada, dan tidak ada fakir orang yang bersifat sederhana. Ai tawassut bil infaq, orang yang sederhana dalam memberi nafkah. Nah, jadi tadi kita dalam kita berkeluarga dulu tuh, ya hanya model ongkos rumah tangga tuh jangan jual berlimpatan benar. Boros jadinya, dilarang oleh agama, dan jangan jual pulang terlalu pelit, itu pun dilarang oleh agama. Ya yang sederhana lah, bisa saja kita mengatur keuangan rumah tangga sesuai dengan keperluan kita. Itu salah satu cabang iman juga. Nah kemudian sambungannya lagi, uturuk wa amsik kulla ghillin wal hasad harim li'irdil muslimina wataslamu. Utruk, tinggalkanlah, wa amsik, dan tahanlah, kulla ghillin, semua bentuk dendam, wal hasad, dan hiri, tinggalkan. Dendam ditinggalkan, hasad hiri ditinggalkan. Harim, tahan, li'irdil muslimin, menyebut keaiban orang Islam. Fataslamu, maka engkau selamat. Jadi keselamatan itu terletak kita bagaimana kita menahan hati kita daripada bersifat dendam, menahan hati kita daripada bersifat iri dengki, dan menahan kita daripada menguya-nguya keaiban. Bahari itu puji celah aja, menguya-nguya, menyambat-nyambat keaiban orang non-Islam. Zakaran nazimu fi hadzal bait syu'bataini. Nah, penyusun syair nih menyebut pada bait ini dua cabang iman. Wasyu'batus salisah war arbaun, cabang iman yang ke-43. Tarkul ghilli wal hasadi, meninggalkan rasa dendam dan iri dengki. Nah ini. Fal ghillu bikasril ghain, dibaca dan kasar ghain ghil. Al hiqdu, yaitu dendam. Arti ghil itu adalah dendam.
wahwa dendam itu samaratul ghadab, buahnya kemarahan. Jadi berawal dari marah dulu, nah limpat marah ya nang dendam. Orang nang sarik pada liwat limpat sarik tah kena membuahkan dendam lawan orang nang disarikinya. Wa mahallu quwwatil ghadab al qalbu, nah tempat dari hati mengeluar ya kanya kamuntong pamanai enang orang nang marah nih di hati tuh, orang marah tuh di hati, cuman cirinya bilanya hati tak kamuntung pamanai tak, bilanya hati tak mata menceleng. Anu tak, nya ada sifat marah di hati, tambah karena apa tak mata menceleng tak. Nah, bilanya tak ke tangan ya nang main tangan tak. Nah, bila tak ke batis ya namanya nyepak. Nah, asalnya marah, cuma cirinya tadi bila tak muntung bamamai, bila tak mata marah tadi menceleng, bilanya tak ke tangan marah tadi ya nang kadaranai tangan, bila tak ke batis ya namanya nyepak. Nah, pemarah day. Maka pemarah ini jar Nabi bilanya kita tuh ada sifat marah, lakas-lakas beuduk jar Nabi. Karena marah tuh api, marah tuh dari setan. Setan tuh diulah dari api. Jadi mun kita bawa wudu tuh dingin, jadinya api tuh padam. Insya Allah dah kalau orang nih kayak pada sariknya bawa aja wudu ampih sarik. Karena orang pemarah itu dari iblis. Iblis itu dari api padamnya dengan air. Jadi dibawa wudu. Jarang ngeledeknya gitu lah. Sadarnya kita nasarik nih jarang wudu tuh. Dan Islam itu menganjurkan gitu. Bila kita dalam keadaan marah, lakas-lakas kita berwudu memadamkan api kemarahan ada di diri kita dengan cara berwudu. Wa maknahu artinya gilyanu damil qalbi, menggurak darah hati. Nah, darah menggurak nang pemarah tadi, hati pemarah tadi menggurak darah nang di hati li talabil tiqam, karena tuntutan untuk menyiksa. Ya tadi bilanya takamuntung menuntut bermamai tadi lah, menceleng dari mata, di tangan tadi napa-napa tangan menyiksa orang, batis menyepak orang. Sumbernya di hati itu, sumbernya di hati. Wa maknal hikdi pulang, arti dendam itu apa? Ayyal zama qalbuhu istisqalahu, yaitu melazimi oleh hatinya akan beratnya hati, wa buduhu ayyadu madzalika, dan marahnya, dan bahwa kekal yang demikian itu dan kada pernah habis. Nah, orang nang dendam gitu, orang nang dendam itu kecuali sudah nang didendaminya itu binasa, anyarnya ampih dendam. Ini bahayanya dendam lah, bahayanya orang nang dendam tuh. Kecuali orang nang didendaminya nih mati kah atau misalnya sakit kah, anyarnya ampih. Awalnya tadi sarik dulu, sarik nang melimpatan sarik lalu menimbulkan rasa dendam. Dendam ini kada habis kecuali nang didendami tadi binasa orang nang. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al mu'minu laisa bihaqudin, orang mukmin itu kada pendendam. Nah, kalau kita merasa orang nang beriman, jauhkan sifat dendam di hati kita. Karena ujar Nabi, al mu'minu, orang mukmin nang sempurna itu laisa bihaqudin, tidak ada sifat dendam di hatinya. Artinya orang yang masih ada dendam itulah imannya itu orang sempurna lagi.
imannya tuh kada sempurna lagi. Nah kita sudah belajar hari ini, usahakan naik. Cuman tadi jangan sampai, ya kan dendam tadi lantaran marah ya lah. Nah jadi marahnya dulu kita tahan. Wal kaziminal ghaiza, ada di Quran lah. Wal kaziminal ghaiza, menahan daripada sifat pemarah. Karena sumber dendam tadi pemarah bang. Jadi sumbernya dulu kita padami. Mun marahnya kadada, berarti tidak ada lagi di hati itu sifat dendam. Karena tidak ada pemarah. Summa haddul hasad. Nah sudahlah masalah dendam lah. Jadi dendam itu timbul karena pemarah. Karena marah lalu ada sifat dendam. Dendam itu tadi kada habis kecuali nang didendami tadi binasa. Anjarannya puas. Bila masih belum binasa masih kada puas lagi, masih ada lagi sifat dendam di hatinya. Kemudian arti hasad napa? Mahiri tadi. Karahatun ni'mah. Nah, kada katuju orang lain dapat nikmat. Ini hati nih. Hati kita tuh kada katuju benar orang lain dapat nikmat. Kada katuju tuh bang. Napa aja nikmat na orang terima, hati itu kada ketuju mendengarnya, apalagi melihat. Wa hubbu zawaliha, dan suka hilangnya nikmat anil mun'am alaih, daripada orang nang diberi nikmat. Bilanya nikmat nang diterima orang dah hilang kah? Himong benar. Pertama dulu kada ketuju orang dapat nikmat. Yang kedua, himong benar hati, lamun nikmat tadi hilang. Itu orang tuh ada tuh di hatinya sifat hasad. Sifat hasad tuh ada di hatinya. Sifat hiri itu ada. Karena tadi menunjukkan sifat hiri, kada katuju orang lain dapat nikmat. Dan suka benar, himong benar, kalau nikmat tadi hilang daripada orang itu. Nah hasad ngarannya. Nah hasad ini ujar guru salah satu dosa nang terjadi awal-awalnya itu di surga. Nah di surga kan, di surga tuh waktu Nabi Adam, para malaikat dan iblis ya lah. Kan Nabi Adam belum turun ke bumi lagi nih, masih di surga tuh. Si iblis nih behiri benar lawan Nabi Adam, lawan Siti Hawa. Maunya berusaha benar, maka apa caranya supaya si Adam ini keluar dari surga. Iya nang diprovokasinya tuh si Siti Hawa ya lah, disuruh mendekati buah khuldi. Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minal khasirin. Jangan engkau dekati pohon khuldi. Pohon khuldi ngadanya di surga. Engkau kena menjadi orang nang rugi. Sampai tamakan akhirnya lah. Padahal itu dilarang oleh Tuhan. Mendekati jadi larang Tuhan, lagi memakan buah khuldinya. Cuman karena iblis behiri lawan Nabi Adam, dengan setipu dayanya iblis, akhirnya Siti Hawa dan Nabi Adam tamakan buah khuldi. Makanya lakian tujar ada nih. Nah sampai ke sini dikacak oleh malaikat, ya nah ada tangkoknya. Kalau binian sampai ke sini, ya nah timbul dua nagana-gana nih. Asal muasal Siti Hawa. Akhirnya napa? Turun ke dunia. Nah awal-awal hasad di dunia siapa? Habil dan Qabil. Ya Allah, Habil dan Qabil. Hiri, karena kan Nabi Adam itu dengan Siti Hawa itu ketika melahirkan itu sepasang kembar pengantin orang. Nah, Habil dan anaknya nang kembar pengantin nih, anu Iklimah
Nah Qabil labuda iklima ini bungas benar, labuda itu kurang lah bungasnya, cuman bungas itu cuma kurang. Nah waktu itu syariat karena tidak ada manusia yang lain lalu kawin silang. Jadi Habil mengawini adingnya Qabil si anu nih si labuda. Nah si Qabil adingnya Habil mengawini si Iklimah das anaknya Habil. Ya nang Behiri si Habil dibunuhnya kan akibat Behiri. Awal-awal iri hasad yang terjadi di dunia itu kisah nyata. Bahiri si Habil Bahiri lawan si Qabil. Akhirnya dibunuhnya ya, dibunuhnya Qabil. Nah bingung kayak apa caranya nih, nah sandak dibunuh ini. Nah lalu Allah memerintahkan malaikat menyerupa dua burung gagak. Jadi bakal lahir gagak nih di atas malaikat nih, malaikat mati nang lalu turun nang gagak nih hidup lalu menabuk. Nah menabuk untuk menguburkan kawannya gagak nang mati. Nah situ nang tahu cara menguburkan orang mati. Makanya kisahnya jar setiap pembunuhan yang terjadi di dunia itu si Habil dapat dosanya karena ini awal-awal orang yang melakukan pembunuhan. Berapa juta aja di dunia orang yang pembunuhan yang tanpa ada hak dibunuh kan itu dapat dosanya Habil. Nah ya dosa jariah ngaranya, dosa jariah sampai kiamat. Bila nyambu bunuh orang tanpa hak, tanpa nafsu benar dapat dosa juga si Habil. Karena inilah awal-awal orang yang melakukan pembunuhan di dalam dunia. Itu ketika membunuh adingnya Qabil. Itu tentang hasad jadi kurang hasad. Nah ajar Nabi pulang. Ada kakak di sini ya? Oh, ada jana. Waniteknya lain. Ujar Nabi al-hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Sifat hiri itu memakan seluruh kebaikan yang ada di diri kita. Sebagaimana kayu kering, sebagaimana api memakan kayu kering. Habis kayu tuh kering dimakan oleh api, habis lah kada bersisa lagi. Nang itu juga sifat hiri yang ada di hati kita tuh memakan kebaikan-kebaikan yang sudah kita kerjakan. Hilang pahala kita beribadah kalau di hati itu ada sifat hiri. Nang khawatirnya lagi jarak seumpul bahari di antara kebaikan yang ada di diri kita adalah iman. Jadi khawatir benar orang-orang yang hiri tadi matinya mati kada beriman. Karena iman itu adalah salah satu kebaikan yang Allah berikan di diri seseorang. Itulah ruginya orang yang ada sifat hiri. Jadi khawatirnya jarak sekumpul bahari mati kada beriman. Nauzubillah min dzalik lah. Su'ul khatimah ngarannya itu su'ul khatimah, jahat di penghabisan umur. Kita mah hendak rajin ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Setiap kita selesai sembahyang dialah dan astagfirullah li wa lil mu'minin wal mu'minat 11 kali dengar ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah 3 kali hanyar la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sambil membuka mata Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tahasadu, janganlah kalian saling hiri bahiri.
Wala tanajasu, janganlah kalian saling menipu. Nah, menipu dilarang oleh Nabi. Hiri itu juga. Wala tabaghadu, jangan saling marah-marahi. Jangan bersesarikan. Wala tadabaru, dan jangan saling membelakangi. Jangan saling membelakangi, artinya berselisih pendapat. Nah, makanya dalam majelis telah bilang kan makanan aja anak duduk berbelakangan. Nah, jangan usahakan bahasa berbelakang itu, jangan duduk berhadapan. Gitu tuh bagus nih. Ini jadi duduk berbelakangan ya. Ya Allah. Naraja nasab di tengah-tengah nih kan duduk berbelakangan ya. Diubah bahasa tuh duduk berhadapan. Kan nang sini ada pas sini ya lah. Nang situ ada pas sana kan berhadapan kan, jangan berbelakangan berdua tuh ada bagus kata-kata tuh dari guru. Jangan ada kata-kata nang duduk berbelakangan, jangan, tapi duduk berhadapan itu bagus benar. Karena dilarang Nabi wala tadabaru, jangan saling membelakangi. Wala yabi' ba'dukum ala ba'din ala ba'din, dan janganlah sebahagian kalian menjual atas jualan orang lain. Ini nang kada si izin penjual lah, jangan. Wa kunu ibadallahi ikhwana, jadilah kalian hamba Allah yang bersaudara. Nah, ini intinya nih. Jadilah kalian hamba Allah yang bersaudara. Al muslimu akhul muslim, orang Islam itu saudara dengan Islam yang lainnya. Nah, jadi kita ini bersaudara, saudara seagama lah. Kalau nasab beda-beda lah, kita ini bersaudara, saudara seagama. Nah, karena kita saudara seagama, jangan saling hiri behiri, jangan saling tipu menipu, jangan bersesarikan, jangan berbelakangan. Nah, gitu tuh, usahakan. Dan lah kita mendengar hadis ini ya lah. Al muslimu akhul muslim, orang Islam itu bersaudara dengan Islam yang lainnya. Artinya saudara seagama, sama-sama agama Islam. Jadi jangan ada saling hiri behiri, saling tipu menipu, saling marah memarahi, dan yang dia saling membelakangi, jangan. Wal makna, artinya tanggung la tatamannau zawalan ni'mah anil ghair, janganlah kalian mencita-cita hilangnya nikmat dari orang lain. Mudahan rusak, mudahan hilang. Nah, jangan nang kata-kata nang doa nang ada bagus tuh, jangan sampai berdoa kata-kata nang hilangnya nikmat dari orang lain. Mudahan hilang ya, mudahan rusak, mudahan hancur. Nah, jangan. Wala tazidu fi samanil mabi' wala li raghbatin fi syiraihi, janganlah kamu menambah pada harga barang jualan nang engkau kada hendak menukarnya. Bal li taghurru ghairakum, tapi untuk menipu selain kamu. Oh, ini tadi gitulah. Ulun misalnya berjualan, ada nang menukar, lalu kawan ulun gini kisah menawar berapa harganya aja, 20.000 aja ulun. Adalah harganya tuh paling 10.000, tapi nya sudah bakait lawan ulun nih. Nah, jadi nang hendak menukar ini tertipu lantaran pandiran gini. Lalu akhirnya 15.000 aja nah ujaran yang kawan ulun nih. Dan harganya 10.000 aja. Ulun dia dulu manggar harga nih 20.000. Padahal harga jual itu 10.000 kan bujung sudah. 20.000 aja dan kawan nih. Ada kurang lagi lah ya, bisa turun 2.000, 18.000 tuh ada kalau lagi ujar aja, kita sama-sama aja. Aku menurunkan ke mereka kan 15 tuh pindah aja, kawalah aja asa kada wani juga aja menjual 15 jar ulun nih.
Ya sudah berkait nih kada jadi nukarnya lalu nang tadi itu pengaruh aja nah jar aku nukar 15 sama tawaran tadi aja barang jalan ikan aku jual jadi 15 jar padahal sudah berujung nah kada boleh kada boleh menipu orang lain ada kawan yang lain yang mengompor-ngompori harga nih nah kada boleh itu haram halal kada halal duitnya dimakan tuh kada halal duitnya dimakan wala yabghut ba'dukum ba'da janganlah sebagian kalian marah dengan sebagian yang lainnya itu besarkan dari jangan dua wala yu'rid ba'dukum an ba'din karahatan lah dan janganlah menyindir sebagian kalian dan sebagian karena benci lawan inya nah jangan dia pulang kata-kata sindiran tuh jangan dia pulang kata-kata sindiran menyindir nang apa tuh alasannya karena kita kada ketujuan orang tadi kalau kita sindir macam-macam sindiran jangan juga wala yaqul ba'dukum limustari sil'atun fi zamanil khiyar janganlah berkata sebagian kalian bagi orang yang membeli akan barang pada masa khiyar artinya masa dalam penawarannya tah kada boleh itu misalnya ulun berjualan misalnya lalu ada yang menawar karena kada ada sepakat ada pulang nang menawar nang lain harganya sesuai dijualnya lawan nang lain tadi ada boleh itu ulun karena masih belum putus lagi lawan orang nang menawar pertama ini nah masih dalam penawarannya lagi ulun jual ke lain ada boleh teh ada boleh kecuali putus akan dulu lawan nang pertama sudah putus anjar orang nang lain menawar kita jual boleh kalau masih penawaran orang nang pertama ada boleh kita menjual kepada orang nang kedua ada boleh dalam jual beli itu. Nah, ibsah hadzal bai' wa anna abi ukaja. Batalkan jualan ini jadi orang teh. Aku nang manukarinya, ada boleh teh. Mislahu seumpamanya bi arkhasin min samani dengan nang lebih murah daripada harganya. Au ajwadin minhu bisa mana atau nang paling bagus harganya. Ada boleh teh biar harganya larang ada bolehnya manukari karena masih belum putus dengan orang pertama nang menawar tadi wa ta'atau ya ibadallah dan saling memberilah wahai hamba Allah ma tubsiruna bih apa yang kamu lihat dengannya ka'annakum auladun rajulin wahidin seolah-olah engkau anak-anak laki-laki yang satu ya tadi bersaudara tadi kama annakum ibadu rabbin wahid sebagaimana kalian adalah hamba Allah yang esa. Nah, yang satu. Fa innal muslima akhul muslim fiddin karena maksudnya orang Islam itu saudara Islam lainnya pada masalah agama, saudara seagama. Wa anil Hasan ibni Ali daripada Sayyidina Hasan anak Sayyidina Ali. Nah, ini cucu Nabi inilah Sayyidina Hasan. Yang melahirkan Syekh Abdul Qadir Jailani itu Al-Hasani itu Syekh Salman Al-Madani itu Al-Hasani juga lawan Syekh Al-Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki itu Al-Hasani juga kalau nang bebuan nang kita sini baik nang Al-Idrus lah Bahashim Al-Kab dan lainnya tentu kebanyakan adalah daripada Al-Husain Sayyidina Husain. Nah apa ujar Sayyidina Hasan anak Sayyidina Ali ini an Rasulillah daripada Rasulillah nah kai seorang di Sayyidina Hasan ini mendengar perkataan Datu Sidin kai Sidin Rasulullah qala apa jar Nabi al-ghillu wal hasadu dendam dan hasad memanipulah al-ghillu menipu atau dendam tadi dan hasad iri dengki yakulanil hasanat kedua-duanya memakan kebaikan kama takulun naru hatab sebagaimana api memakan kayu kering. Nah sabaris dua baris lagi nah hokiya diceritakan Hukiya diceritakan anna iblisa bahwasanya iblis ata baba Fir'aun mendatangi pintu rumah Fir'aun nah sama nih iblis datang lalu menuju rumah Fir'aun istana Fir'aun nih
faqara'a alaihi bab, lalu si iblis ini mengetuk pintu istana Fir'aun. Si iblis nih datang ke istana Fir'aun lalu mengetuk, faqara'a mengetuk pintu istana Fir'aun. Faqala Fir'aun, lalu ujar Fir'aun, man hadza, siapa ini? Jadi Fir'aun ini kada langsung bukai juga lah, kada langsung bukai, bertakon dulu man hadza, siapa ini? Nah mengetuk nih siapa? Faqala, lalu si iblis berkata, lau kunta ilahan ma jahilta, lamun ikam bujur-bujur Tuhan, ikam pasti tahu siapa di luar. Anak mapakalah Fir'aun nih iblis nih. Lamun ikam kan Fir'aun kan aku Tuhan kalau Fir'aun kan aku Tuhan. Jadi ujar iblis, lamun ikam nih Tuhan, pasti ikam tahu ma jahilta, pasti ikam tahu. Bah mengetuk nih. Falamma dakhala, manakala masuk si iblis nih, masuk iblis ke istana Fir'aun. Jadi akhirnya dibukai juga oleh Fir'aun nih. Iblis ini menyerupa manusia si iblis ini masuk. Qala li Fir'auna, berkata iblis kepada Fir'aun. Nah, iblis bepandir lawan Fir'aun, ata'rifu fil ardi man huwa syarrun minka, ikam tahulah wahai si Fir'aun, di bumi ini orang yang lebih jahat daripada engkau. Padahal Fir'aun ini sudah paling jahat makhluk. Fir'aun, iblis kada wani ngaku Tuhan, Fir'aun wani ngaku Tuhan, jahat benar orangnya. Iblis dah kada wani ngaku Tuhan, tapi Fir'aunnya mengaku jadi Tuhan. Jadi paling jahat iblis. Fir'aun itu paling jahat daripada iblis. Tapi ada lagi ajar iblis, orang yang paling jahat daripada engkau. Qala, ujar Fir'aun, man huwa, siapa ia? Nah ya nih, penasaran si Fir'aun inilah, siapa orang yang lebih jahat daripada aku tuh siapa? Qala al-hasidu, orang nang hasad nang hiri dengki. Orang nang hasad itu lebih jahat daripada Fir'aun. Lah orang nang hasad lebih jahat daripada Fir'aun. Fir'aun itu sudah jahat benar, karenanya mengaku jadi Tuhan. Tapi orang nang hasad, orang nang behiri lebih lagi jahatnya daripada Fir'aun. Wabil hasadi, dan dengan sifat hiri dengki itulah, waqa'tu fi hadhil mihnah, aku jatuh dalam kehinaan. Nah, mengaku pengakuan si iblis nih, karena hiri aku nih jadi orang nang hina. Kan bahiri lawan Nabi Adam ya lah, bahiri lawan Nabi Adam ya nang disuruh tadi nang memakan buah khuldi tadi. Karena hiri itulah ujar iblis, aku nih jatuh dalam kehinaan. Jadi Allah hinakan diriku lantaran ada sifat hiri di hatiku. Nah kedua pulang, kenapa hiri itu kada boleh? Karena orang yang hiri itu hakikat hiri itu la yarda anil mun'im, kada ridha lawan Allah Ta'ala yang memberi nikmat. Ya kanya orang nilah tahu semua nikmat dari Allah. Allah Ta'ala itu bebas memberikan kepada siapa yang dikehendakinya, kada ada sifat hiri itu. Asal tahu nikmat-nikmat nih, nikmat harta kah, duit kah, pangkat kah lah, napakah nikmat, tahu orang nih bahwa nikmat itu semuanya dari Allah, pasti orang tuh kada ada sifat hiri di hatinya. Cuman karena lupa, terhijab orang terdinding pengetahuannya bahwa nikmat dari Allah, lalu ada sifat hiri di hati. Nah karena hiri tadilah, lalunya berusaha benar, kada ketujuh lawan nikmat orang lain, dan suka benar nikmat tadi hilang dari orang tersebut.
Kemudian kina wasyu'batur rabi'ah wal arbaun man'u dhammil muslimin fi hadratihim aw ghaibatihim wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Kita baca manakib. Halaman 1 lah kita baca Fatihahnya dulu lah. Al-Fatihah. La ilaha illallah sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa mawalah min jami'i awliyaillah wa asfiyaillah khususan min sayyidatina Khadijatul Kubra wa sayyidatina Fatimah Az-Zahra wa sayyidina Al-Hasan wa sayyidina Husain wa dzurriyyatina jami'i usulihim wa furu'ihim thumma ila arwah walidina wa ahli baitina wa qarabatina wa jiranina wa masyayikhina wa mu'allimina wa ila arwah jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat biniyati anna Allah taghashahum min rahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina wa ala ahli baitina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa karamatihim wa khususiyatihim wa karamatihim wa yahmilna bihimayatihim fid din wad dunya wal akhirah wa anna Allah al-karim yuqawwi alaina al-iman wal yaqin wa ridha wa taslim wa anna Allah yamunnu alaina bil afiyatil kamilah wa tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa tulil umri fi ta'atillahi wa rasulih wa hifzil iman wa fatih alaina warhamar rahimin wa rizqan halalan tayyiban mubarakan wasi'a wa lagina 'anil nas wa likulli niyatin salihah ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam khairil bariyah syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kita baca salamnya lah. Assalamu alayki ya ummul mu'minin sayyidatuna Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimah Az-Zahra. Assalamu alayki ya afdala nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man tasharrafa bi ashrati wa suhbati sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya man fazat bi khidmati rasuli rabbil alamin. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nasrati sayyidil anbiya wa nasran mastatadafat anhu al-'ada. Assalamu alayki ya man qamat bi tajlisati sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya man sallama ala Jibril wa ballagha salam min Allahil jalil. Assalamu alayki wa ala man hawlaki wa ala jami' azwaji wa dzurriyyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma ansurna fahati ridwani 'alaiha wa midana bi asraril lati awda'taha ladaiha. Allahumma salli wa sallim ala zawjiha al-amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ali darajatiha fil jannah wa anfa'na bi asrariha wa anwariha wa nafahatiha wa khususiyatiha wa karamatiha wa ulumiha wa ahmina bi himayatiha fid din wad dunya wal akhirah wa dafa'anna wa jami' ikhwanina muslimina min al balaya wal masa'ib wal amrad wal afat wal ahad wal fitan ma zahara minha ma batan warzuqna bi jayha al futuh wal munuh wal rusukh wa tawbatan nasuh wa salashani zahiran wa batinan fid dunya wal akhirah warzuqna bi hurmatiha rizqan wasi'an halalan tayyiban mubaraka min wali ta'abin wa la nasabin wa la masyaqatin wa la dhairin bi sirri asrari suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد القائل وخير نسائها خديجة والقائل لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها وعلى آله وصحابته المهديين وأزواجه التي تشرفنا بعشرة سيد المرسلين خصوصا سيدتنا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم بعثة رسول رب العالمين أما بعد. Artinya segala puji bagi Allah yang berfirman, Nabi itu lebih utama bagi orang-orang mukmin, orang-orang beriman dari diri mereka sendiri, dan istri-istrinya adalah ibu-ibu mereka. Di istri-istri Nabi itu adalah ibu-ibu orang yang beriman. Makanya kan gelarnya Ummahatul Mukminin, yalah. Ibu-ibu orang yang beriman itu bini-bini Nabi itu adalah ibu-ibu orang-orang yang beriman. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah selalu atas junjungan kami Nabi Muhammad yang telah bersabda, sebaik-baik perempuannya, sebaik-baik istrinya adalah Khadijah. Dan yang telah bersabda pula, sungguh aku diberi Allah cinta pada Khadijah, maka aku cinta kepada orang yang mencintainya. Dan atas keluarganya dan para sahabatnya yang diberi petunjuk, dan istri-istrinya yang mendapat kemuliaan dengan bergaul bersuamikan pemimpin segala rasul, khususnya Sayyidah Khadijah Al-Kubra yang mencapai keberuntungan dengan berkhidmah atau membantu Nabi Muhammad menutup segala nabi dan rasul, dan menyaksikan pada hari dibangkitkan Tuhan para rasul utusan Tuhan seluruh sekalian alam. Adapun sudah daripada itu, bermula ini adalah manaqib Ummul Mukminin, riwayat hidup Ummul Mukminin, ibunya orang-orang yang beriman, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridai bagi orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahir baginda Rasulullah. Keturunannya daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapat kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik, akhlak terpuji dan jujur, dikenal namanya dengan Muhammad Al-Amin. Maka menawarkan Sayyidah Khadijah kepada baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah baginda Al-Amin ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya Maisarah, ini laki-laki lah, Maisarah, supaya membantu baginda Al-Amin dalam perdagangannya. Ketika sampai di negeri Syam, semua dagangannya habis laku dengan untung yang banyak. Jadi jualan dan habis, untungnya banyak pulang. Setelah itu kembali balik lagi baginda Al-Amin ke kota Makkah. Manakala sampai ke kota Makkah, disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih. Nyatailah pertama dulu dengan habis, yang kedua pulang untungnya banyak benar. Jadi Sayyidah Khadijah senang dan gembira serta ucapan terima kasih kepada Rasulullah. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Al-Amin serta keberhasilan dalam berdagang,
maka tertanam di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan baginda Al-Amin. Ditambah lagi cerita dari Maisarah kan keajaiban yang terjadi pada baginda Al-Amin dalam perjalanan berdagang ke negeri Syam. Di antara keajaiban nih, awan yang menaungi selama dalam perjalanan. Jadi kemana Nabi berjalan, awan mengiringi. Jadi cahaya matahari itu tertutup oleh awan. Jadi Nabi kada kepanasan. Unta yang tunduk dan patuh, untanya pulang menurut aja dihidup Nabi itu menurut kadang kemudian mengarasi itu kada atau belok kanan belok kiri kada. Ya, tunduk dan patuh dengan Nabi. Perjalanan yang cepat sampai dan mudah. Mendengar cerita yang itu, maka bertambah kuatlah cinta Khadijah kepada baginda Al-Amin. Kemudian daripada itu menyuruh Sayyidah Khadijah kan Nafisah binti Umayyah. Ini binian Nafisah, anak perempuan daripada Umayyah, untuk menanyakan hal keadaan baginda Al-Amin. Jadi Sayyidah Khadijah mengutus perempuan yang bernama Nafisah binti Umayyah menanyakan hal keadaan Rasulullah. Kemudian berangkatlah Nafisah kepada baginda Al-Amin dan bertanya, wahai baginda Al-Amin, apakah yang menegah, yang mencegah engkau daripada berkawin? Jawab baginda, aku tidak punya apa-apa. Berkata Nafisah, bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik, akhlak keturunannya mulia, elok rupanya dan kaya raya menginginkan diri engkau? Dijawab baginda, siapakah? Berkata Nafisah, Khadijah. Dijawab baginda, sesungguhnya kulihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlak terpuji, bijaksana dan terpelihara daripada pekerjaan kaum jahiliyah. Kemudian musyawarahlah baginda Al-Amin dengan paman-paman beliau dan mereka pun semua setuju. Maka mendapatlah keberuntungan dunia dan akhirat Sayyidah Khadijah berkawin dengan Muhammad Al-Amin khairul bariyah. Kemudian datanglah pembesar-pembesar kaum Quraisy menyaksikan perkawinan itu. Lalu Abu Talib paman baginda berkata, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kami daripada zuriat atau keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam, menjadikan kami sebagai pembersih Baitullah, pelayan tanah haram dan pembesar Quraisy. Kemudian daripada itu anak saudaraku ini, itu Muhammad bin Abdullah, tidak ada bandingannya. Walaupun ia tidak kaya, tetapi akhlaknya terpuji, keturunannya mulia. Sesungguhnya telah meminang ia kan Khadijah binti Khuwailid dengan mahar yang telah ditentukan. Demi Allah, kejadian ini sangat besar dan perkawinan ini sangat mulia. Kemudian berkata Waraqah bin Naufal, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kita daripada pembesar dan pemimpin Quraisy dan keturunan kalian daripada pembesar dan Quraisy yang mulia, dan kami sangat gembira dengan terhubungnya kekeluargaan dengan kalian. Kemudian saksikanlah wahai kaum Quraisy bahwasanya aku kawinkan Khadijah binti Khuwailid dengan Muhammad bin Abdullah dengan maharnya 400 dirham. Kemudian berkata Abu Talib, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesedihan dan kedukacita berkat perkawinan ini. Baginda kawin berumur 25 tahun, Khadijah berumur 40 tahun. Maka mengadakan walimah atau kenduri baginda dengan menyembelih 2 ekor unta. Dan adalah Sayyidah Khadijah salah seorang istri yang paling banyak membantu baginda ketika baginda pergi berkhalwat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidah Khadijah menyiapkan makanan dan keperluan baginda. Maka dengan sabar dan ridha beliau menunggu baginda pulang dan menyambut baginda dengan gembira.
menghibur dan menyenangkan hati baginda daripada kepayahan apabila datang dari gua Hira, sampai kepada masanya baginda bertemu dengan malaikat Jibril alaihissalam membawa wahyu yang pertama. Maka pulanglah baginda dengan perasaan yang berbeda. Lalu beliau minta selimuti kepada Khadijah sambil berkata, wahai Khadijah selimuti aku, wahai Khadijah selimuti aku. Sesungguhnya telah terjadi sesuatu yang luar biasa pada diriku. Khadijah menjawab dengan kasih sayang lembut dan bijaksana. Demi Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selamanya. Allah telah menjadikan engkau mulia dan seorang pemimpin. Engkau telah menyambung silaturahim. Engkau telah memuliakan dan memberi makanan tamu-tamu. Engkau telah menolong orang yang kesusahan. Engkau telah memberi hadiah pada orang yang miskin. Engkau telah menolong dan membela orang yang benar. Tetaplah wahai anak pamanku, engkau telah mendapat kegembiraan. Demi Allah, aku yakin bahwa Allah tidak akan memperbuat sesuatu kepada engkau melainkan kebaikan semua. Dan aku bersaksi bahwa engkau adalah Nabi akhir zaman. Dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Sesungguhnya telah memberi kabar akan aku oleh Rahib Bukhairah. Rahib itu pendeta bernama Bukhairah dengan kabar yang nyata dan menyuruh dia untuk mengawini engkau 20 tahun yang lalu. Alangkah sempurna akal dan ilmu Sayyidah Khadijah. Perkataan beliau telah menghibur dan menyenangkan hati baginda. Perkataan beliau telah meyakinkan dan membenarkan apa yang terjadi pada baginda, walaupun beliau sudah yakin lebih dahulu. Perkataan itu selalu diingat dan disebut oleh baginda di hadapan para sahabat. Beliau dapat kesimpulan yang banyak tidak terhingga. Allahumma ansurna fahadhi ridwani alaiha wa midana nasar allati wada'taha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sayyidatuna Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala zawjiha al-amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mungkin hanya sampai di sini saja kita membaca manaqib. Insyaallah ini kita sambung di bulan depan. Kita bertahlil, kita hadiahkan pahala-pahala yang kita baca pada siang hari ini kepada kedua orang tua kita, kemudian kai nini dato kita, keluarga kita, dan kepada guru-guru kita dan kaum muslimin dan muslimat, khususnya kepada al-alimul allamah Kiai Haji Muhammad Hakim bin Kiai Haji Muhammad Salman, guru Hakim Salman, ala hadiniyat wa ala kulli nabi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم كما مننت على سيدتي خديجة الكبرى رضي الله عنها
بتمام التصديق والإيمان بنبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم فمن عليك بذلك يا قديم الإحسان وكما تفضلت عليها بتعظيم حرمته وحفظ عهده وذمته ونصر حزبه ودعوته ومتابعة سبيله وسنته وتأييد كلمته وحجته فتفضل علينا بذلك واغفر لنا من ذلك الحظ الأغفر والنصر الأكبر ووفقنا استمساك بسنته ولزوم ملته حتى نموت عليها واحشرنا في زمرته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه ووردنا حوضه واسقنا بكأسه وانفعنا بمحبته وتب علينا واحفظنا من جميع البلاء والبلاء فتنا ظهر منا ما بطن واغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين اللهم اشرح صدورنا بما شرحت لصدور الصالحين من عبادك وسدد ألسنتنا بما صدقت به ألسنة الصالحين من عبادك واهد قلوبنا بما أتيت به قلوب الصالحين من عبادك بحق سيدتنا خديجة صاحبة الكرامة والاستقامة اللهم اجعلنا لأهلك من الذاكرين ولنعمائك من الشاكرين وعلى قضائك وبليك وقدرك من الصابرين من الحلال مرزوقين ومن الحرام مبعدين اللهم اجعله وصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرانا وما عملنا من انواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وعلى كل الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين والمقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسائر الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى الدين ثم إلى أرواح والدينا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وإخواننا وأخواتنا ومشايخنا ومعلمينا وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مساواهم اللهم اجعلهم فداء لهم من النار فداء لهم من النار ونجاة من النار وحجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم أهلك الكفرة والمبتدعة واليهود والمشركين أعداءنا وأعداء الدين اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين وغزة اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين وغزة اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في فلسطين وغزة اللهم دمر أعداءهم اللهم شتت شملهم اللهم فرق جمعهم رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين
masya Allah la quwwata illa billahil aliyyil